Ассаламу алейкум. Әлгінде YouTube-те тікелей эфир жүргізіп едім, сурет, видео өте тұнық емес екен. Дауыста дірілдеген, анау интернеттің жылдамдығы бәрі сол әсер етеді. Телефонның жаңа процессоры ескі дегендей. Ана өзі қызық болғанда Америкадағы интернеттің тікелей эфирдегі жылдамдықтары қызық болғанда талабы өте жоғары ма? Интернет нашар ма? Солай болып қапты. Соған міне қазір тікелей эфир емес, жай видеоның өзімен түсіріп, осы видеоның өзін жаңағы тіке артынан интернет бар жерде жүктейін деп отырмын. Айыпқа бұрмаңыздар. Мынау қазір сол бүкіл дүние жүзі экономикасының, финансының ордасы Нью-Йорк болса, сол Нью-Йорктың ордасы Мәнхаттан. Мәнхаттан деген жеріңіз аспанмен тірескен, көкпен бойталасқан ғимараттар, бүкіл жер әлемнің ағы, қара, сары, қызылы, қоңыры бәрі жиналған жер бұл енді. Алдарыңызда тұр міне, америкалықтар өзі үйіне дейін, тіпті ауласына дейін кішкентай туларын, жалаушаларын іліп қояды. Тіпті ол кәдімгі жер үйлерде жерге шәнчи салады екен кішкентай жалаушаны. Бұлардағы патриотизм енді бүкіл баласын, ұрпағын сөйтіп, туға көзін үйретіп, бәрін сөйтіп тәрбиелейді. Енді Америка туралы лекция оқымай ақ қояйық, бірақ бізге осы Американы келіп көруді аңсайтын, ел көргісі, жер көргісі келетін қазақтарға тура өзі көргендей болсын деп мына видеоны түсіріп отырмыз. Америка. Қазақ айтады ғой енді, атың барда жер таны желіп жүріп, асың барда ел таны беріп жүріп дейді. Қазақтың осы философиясы да енді керемет. Атың барда жер таны желіп жүріп, асың барда ел таны беріп жүріп дейді. Кептелек болып тұр біраз. Видеоны тіке түсіріп отырғанға жаңағы онлайн бәленбай, жүз бәленбай мың адам көрмегеннен кейін шабытыңда келін кіремейді екен де, жарайды енді. Бізде золаны топты жерде халық көп болса арқамыз қозып, қазақпыз ғой енді. Қазақтың батырлары, балуандары, қазіргі боксерлары сол халық ұрандатса айғайлап қозады ғой ақындары. Бізде сол онлайн отырғанда жаңағы мың адам, екі мың адам, үш мың адам отырса онлайн, бізде шабыттанып жібереміз ғой біраз. Міне жасыл. Полистің машинасы екен. New York Police Department MTN NYPD бол. Американың анау жаңағы экшн фильмдерінде болушы еді ғой NYPD деп тұратын осы. Соны көрдік міне. Southbound Use 7th Avenue дейді. 7th Avenue. Тіке де жүресің.